Panitia nan sabana ko. Nan maulid ko. Ko sabana maulid, itu surek maulid ko mah, surek maulid ko. Jadi ko nan dibaco. Tapi kalau di kipau tu, Jadi ko nyo baco salam. Iyo, iyo, iyo. Golong tu tigo tagak tu nyo. Iyo. Baco tu, nasib, tu matan. Tu ko tibo Rancanggiang. Kalau dikira bana ko ndak, dikira bana ko dari Makkah bana dasar ko. Rabana ko tanyolah kalau ma ulama nan tahu, nan lamo, ndak ulama kini dah, ulama ketek-ketek kini dah. Tanyolah dari Makkah dasar ko. Kalau yang apo, Pak, anu mah tu, bajalut je lah. Bajalut. Itu indak. Ko kawan, ko kawan awak, awak ndak. Ndak. Lai pandai ketek-ketek tu manuruiknyo, awak ndak. Pai ma undang-undang tu, awak ndak sato, awak ndak tahu lah. Iyo. Jadi kalau pai ma iko-iko, iko ado lai, iko apo ni, kecek ado urang rumah awak. Tu sato lah. Nabi. Jadi pandai doa. Berarti inti basalawat je, Pak. Kalau yang kan Nabi tu kan basalawat, nah. Nah, ya. Ai Muhammad. Nabi Muhammad kan basalawat, nah. Cuman di lemah nah. Beko pangabisan Nabi Muhammad pangulu kito, wahai sahabat tulan saudaro. Ako nyo syair dibaco lai. Iyo, iyo. Wah, syair kanak-kanak lah. Dengan bismillah nan kami mulai, mambaco nazam nan karangan ini, manyambuik namo nan sagalo nabi. Tu. Nyo ado buku, ado buku syair tu, buat tu mah. Zaman, nazam kanak-kanak, Nabi lahia, Nabi bacukur. Ado nazam tu. Wah, itu masalah kanak-kanak tu ko, masalah azab narako. Tu lah ko. Takadi Allah nan Tuhan yang kayo, kanak-kanak bajalan nan pulo samonyo. Nan di kalau gadang nan samo gadangnyo, laki-laki parampuan ado beng. Itu je buat ni. Zonyo bajalan nan baiak, nan bukan nan kapalang, nan batolan tongolan, nan basamo gadang. Cayonyo payuang nan elang gumelang, tangkainyo perak intan bana. Nah, karang daunnyo ameh nan indah cahayo, nan ditimpo paneh nan bamego-mego. Tirai di tapi nan Yakub parmato, karunia Allah Tuhan nan sangang. Tapi pandai lah saketek, wak. Iyo, iyo. Tapi ndak, baa tu urang namo ko, ndak masak. Tapi kalau dikiro bana ko, lain. Lah, lain, tanyo lah dulu yang ko. Manggia dah mudo yang siko. Iyo. Main kecek dah awak kan. Sampai ka jam 3 manangah. Sabulan duo ni ado awak buek dah, nah, sapaliang tu. Kalau takah rabana-rabana yang babako tu, Pak, samo je tu, yo, ndak? Iko jo ko, tu. Tu, yo. Baco lawat jo pangka lu. Assalamualaikum tadi, baco di rumah lu, tangah jalan ko basair ko lain. Takadiang Allah lah tungu, Allah yang ka ngayo. Nah, mak sair tadi baco. Tu cara bajalan dah. Iyo, iyo. Asiang lo lagu yang. Jadi, secara umumnya kesenian tradisional tu yo untuk kasinan tu. Tu lah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Kanak-kanak dalam surugo lo. Kalau kuat. Dalam sabana danga carito, inilah sungai dalam surugo, daripado dagih nan putiah inyo, minuman kanak-kanak nan mudo. Nan mudo. Dalam surugo nan pakannyo rami, tatapi bukan nan tampek bajual bali. Pakan kanak Kanak nan barami, rami tampek bamain. Jadi, dalam bahaso awak bana, Pak? Tangah bahaso Indonesia lagi. Ah, dulu tu kai awak bahaso kampuang tu. Iya, kai muka aja pue awak nah. Ah, iya, bahaso tu. Nabi lahia tu sinan tu. Nan badan kecil urang. Dalam bahaso Indonesia nyo buek tu nah. Ah. Buka dek awak bahaso kampuang kan. Indak ngarti nah. Manusia tu janggal bunyi kan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Falamma kana awwalu maulidil karim, wa hana maqdamuhu syariful azim. Nabi ko mampunyai mukjizat. Hasausul isyarati bil basyarati li ahlil ardi ajma'in. Ambo batanyo nan bari alah tarang, kalau batuku nan rasul nan jombang, ndak ka bakan kupang ambo. Tarang. Abu Bakar manjawab, nan sagiro capek takalau batuku nan junjuang Muhammad. Parang lanti dengan Rajo Lahat ka nagari Makkah Nabi banang. Tahjubuha bi ajnihatiha an a'yunil aghyar. Iban tolong salah ni. Tolong kan duit kan itu kan. Kalau kita, kami tak tasanding. Ah, tu nyo baliak. Ah, muluik sajo dia, Pak. Muluik dari kampuang. Kalau bajago, Pak, nak pandai doh, anggota yang, Pak, dikira bana nyo. Dikira bana tu dia muluik iyo tu, muluik iyo tu mah. Ah, bara urang lo, Pak. Itu bana tu mah. Ah, barampek sana indak, baranam jadi dah. Baranam paling sangat kalau kira bana kau, baru tiga munian. Itu karano anggota tu lah agak sarik. Wa aqbalatil hurul inu ila ummihi Aminatal karimah. Al-karimati tubasyiruha bi anna min Nah, kalau bajalun namo tu, mako, apak cari lah. Dia mambunuh mah aja, cari buyuang apak ko cari lah. Dak, kalau nan mudo-mudo kan banyak ndak tahu apo kan. Iyo. Urang cari nak namo. Padahal kalau nan latihan-latihan awak, padahal ado acaranyo barogen itu kan tentu dia. Apo-apo nak mangarati, ndak musiman, tapi kalau musiman lai arti bana tu lai kareh ka agamo, isi utak kapalo itu nyo dangan itu ah. Ha, masuak mah. Tapi kalau ndak ado, ndak kareh ka agamo doh, apo-apo tu ndak boleh. Kalau awak nan lah. Tapi kalau korogen, Iyo. Kalau korogen nyo dapek tu. Kalau awak yang dari lagak mangarti salawat, ayo dari lagak apo ado mah. Dari mangarti buat jalan-jalan carito aja dah. Indak ado nang tonton tu. Kan dah boleh tapi mah. Ha. Itu kalau muluik tu namo apo? Iyo. Itu kan boleh nyo nang tonton lah tadi. Dah, tonton mah. Dah. Agak lain.